i nawr yn nosbarth. Unrhyw frid ucheldir y brodorol pur arall. Catrin Price, Llandeisant, wrth fy ochr i. A'r gŵr yn y cylch wedi cyrraedd y rhestr fer, Catrin. Wel, mae wedi. Mae yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ie, yn yr ail ar hyn o bryd. Ond gawn ni weld nawr beth digwyddith. Mi'n credu falle fyny aroswn ni. Mae e'n dilyn rhyw fath o deip fan hyn yn dweud beirniad. Odi, mae fe'n licio rhywbeth sy'n handlo'n eitha da byddwn ni'n meddwl. Achos dyn a Defaid lawr yw e. Ie, achos mae'n anodd drian i Alun Wyn Evans, penllyn Tywyn, achos mae fab e'n cystadlu yn y cylch drws nesaf yn yr Oxford, Dorset Down. A mae fe'n eiddgar yn moyn edrych dros o hyd i weld beth mae fab yn neud, a mae'n rhaid e canolbwyntio fan hyn. Odi, ti'n iawn fyna, ond fi siw mae'n dyn sy'n gwybod beth mae'n licio. O, Catrin! Fi'n gwybod. Ond, ie. Ond ddim i fecso. Mae sawl un arall yn y lloc to. I fy nôl i'r beirniad, mae e wedi ennill ei hunan pencampwriaeth y Dorset Down yn 2017 a 2021 yn mwynhau'r sioe yma straw. Mae'r Rebana yn I ddwylo fan nawr, Catrin? Odi. Lle mae'n mynd? Byddwn ni'n meddwl, so Thomas yn mynd â hi, a Elin Hope yn ail, a Nynen drydydd, byddwn ni'n meddwl. Ond sa'n gwybod ble mae'n mynd o 45 y wechyd, achos dwi ddim wedi rhoi'r un yn ei lle. Pwy sy'n cael ei? Thomas Ellis yn cael ei, a Elin Hope yn ail, a Gareth yn drydydd. Cytuno? Ie. O fan hyn, ti ddim yn gallu handlo I ti. A mae trydydd yn dda. Llongyfarchiadau mawr iawn, Diolch I Catrin. ti. Llongyfarchiadau. A dyma ni, enillydd, llongyfarchiadau mawr. Da iawn ti. Mae'n dipyn o ddosbarth yn diwedd, mae'n addefed yma bob lle well llun. Ie, pob beth bach wahanol yn job beirniadu bach, ni. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma? Ie, maen nhw'n ddafad go galed, a maen nhw'n cigog, maen nhw'n efo corff da, a di steisio bach mewn bol gallu iwsio nhw. Bod i ddafod y bryd bach wyth. Mae llongyfarchiadau chi. Mwynhewch weddill y dydd. Diolch iawn. Diolch.